na bakani njitingo tenante benga ntatumi nande kindo china kimura motenga oliningo paka musacho yaba bolingo oliningo meta mwirana no mumura na motenga ya no chonyome onye mukongina ne okekabire no chonyome nayo chikoro kumo andanga ya ngo dengo nyomande. Halo. Hello. Alisimbi yole? Ndiye mono. Ngaki mosojo? Pierre. Nyamatuta. Nyamatuta ndiye. Yes, Maria lakini ngo nakubwana tu. No twana mwana umukungu ekera koira kwaitwa wagando like statement umukungu bwate gako like statement okagane computer ndime dusikwanya konya abaswatu nako ala like pakaja kwa bwate kwali ko chikotebino no mugambi bali batenga pana igambwate teiga ngasinyukoira nega sikukora ke ninakangito motoyo abaisiki bagasino uwi oyo gotoita kominte gocha ya iranga nchina goba kuwaita yanchaka obor bukana kanyure maru nganya kunywa maru ngorigere mugondo nesangenge bekire nachakeri dane naone ti mugondo uchibese chonsi mwaide simwairire umwana kanya kobere sikobo abana kere babera banene embeho gete gusine mbe kali kubaka usiniki tokubuga nanye kware ngo mokomu asese ginchi no mokomunda ekelangaka pakangu koru kurunyagesa ali pakakara kiningo kunaiga oroe oranga ngakire kunaiga naiguru nabana igete nkankorera pakumotoka ngate motoka bere Mukungu no bwate namba yesi. Ai paka tindi ko igunya iguero. Onye bwate. Kero muntu na debetenga. Tiba suku namba yao. Kero nte na. Mancho maligerio Gusii Voice nande neri tukolinde ngokoletero mugano kuruchinse mochi ya shirikisho. Shirikisho ego toka daraja mbili aiga maiga Jokvilla andema daraja mbili Busongo aiga nachiko mira mongwana yo mokuruku kanani nadieta mo maete lakini gotwere sara malieta ye kebande akiakuruku kanani eiga ngakiresimi akangeresanga magnite bogima bwane no bokong aiga daraja mbili asimete na simeta sumo tambe gete kumolendero mochi asingincho kabone ubumenye bwansinyire obwanchani bwae no morugioe bogere tarega iganga kuigwana koyo omorugioe no mwana wae nenkaya ya moire gasien kong to a point yarega. What am I talking about? In societies boni ga basacha batamire chinka batigira bakungu kare alengera isi mukungu tamotiga musacha, but nowadays a society aberenga basacha bange by the way go bachandegete abange ba take steps ya suicide abange bapate depression as to a point paka abange barurenka batigire no next family chiao na to nerega iga erinera to resumuga no ya century yobenge. Maybe let's hear a man out. When a man speaks, maybe we can listen. Abatora nyor to mukonyire century yemo ose ende gusitonyo experience kia onyolen maybe nando yonde skoga una what experience kinge kiga maybe we can know elitomanya nga kiakaba boy child, because any man is a boy child. Onye subscribe, by the way, I urge you to subscribe. Just requesting, let's hit 10k subscribers elitogandeko grow our family of the Gusii Voice Kovenkale side. Yatonyo kana nimbu yole mbia mono gwadi mbia mono na yoko introduce go chaga ya somete wana lende njengo kwali ya somro beli mbia mono. Karibu sana. Asa malita Burundi ngakiguruko nchengo Peterson kanani yo kanani li tali Burundi kanani li tali ana Burundi kanani Peterson kanani ondima Peterson kanani ondima. Yeah, all right. Gangai nka musocho Nyamatuta
Nyamatuta. All right. Nitora Abagusero. Abagusero. Yeah. Bona. Kwandiketi sene tumnatwale kukwana iyo gante nga Magnite bintu na eteire nebikong incho tokwane. Kara asumurigerio kurigereti kara tutebyango kina kwa goika kunyoma kwa go senka yawo. Njenga seito ntosometi. Seito ntosometi na nyometi mwaka 2000 mukungwane. Narenga no mwana lakini mwana na mwanjite. Mwana arenge miaka 9 mumura. Twanyora abana paka 5. Bono mwana munene na achete university asomete Nyamiranga akanyoa P-plane akarangura university Pwani Mombasa. Twabwate kende. Twabwate kende tukaigwana tukawania kapisi kakega. 360. 360 yachi. Asina nalikire Nyamache. Muntu ojo mochibo muntu. Muntu inaro Montebete ngatimba so kana mwera stegori omwana nengo kodrebia agantebi ngo konsomeria. Na konsomeria mwaka yarenge 2017 ali mwana na korete kuru Nyamiranga. Nali arange twende university. Panake nao ni mugondo. Isenga njoyo nayo gokorera ndetinga na korega sibwaye pia. Tiansomeri umwana. Bona chibasi nawo ni tumugondo ngatebi mukungu. Chikache chiche konya abandi tiangende balance etachiri. Ansomeri umwana. Mwana tibole specifically mosomye umwana. Tasomye umwana. Lakini etajiri ya go promise ringa umwana oina bongo okonya. Na bongo okonya. Lakini mwikire kwa bole mu. Mukuna bwatete ni 2020. Kiombe kibyabana ebya Kenya Women. Bono ngaranga bono tigamokonye ekisirini kimokonye nara kane kiombe lakini chinda chikache chichokonya abandi. Bono kere no mukuna amanyete buye kabisa nga eto gosomerwa no muntu ngo nsomeri ari ngo mwana. Akamuimu kuruka paka Mombasa. Nyamache ali sukuta chikambi. Akamuimu kuruka paka Mombasa akamukora shopping akamuira paka university akamuakanira akachaka tutebi mona go chandika chibesi cya lipuchi go chakoswa achitika account achiguya kanira umwako yukubwati tukaigwa ngaranga twako twaigwananire umungwano yo ko mdosi obona etachiriane. Okay. Bama yatebya sana. Mboni mwakire na buku ngabuna bakote gocha. Bono ekena chibese chinatigiro mukungu chibese chonsi 170 twatu kwanza ekyaka bichigache gocha 70 ekyaka tichigache 70. Bano chibese bole mabona. Chobole mu. Okay. Mwana tara ikumutenyo kyanda kwende university. Bona kalichacha mapema ngakora ngachio mukungu mwana wicho chire university ukoro mwako ukore metinyesta chiba sinde chigacha 70 ojo na onereti ante chiba sine ndete mbaye mongena namba ngamate byaye ngate mukungu ntango chiba chinde chiachire tobekera nyechi Oyiruko no mwako kabiri bono goswa. Kera umukungu nero gachite chiri cinta. Na range rukunya machi nganchu. Twasya kabiri ngoswa. Twasya kabiri ngoswa chiri. Ne school umwana olianda etajiri yawe nero yamubekire first year. Na ya mwaka neire. First year. First year. Mwako kabiri gote iringa help ke gocha goswa. I support. Asa gwe akanira. Okay. Ntonya guchandika nere. Tukaigwana. Bono ekajibe siasa nachi kubona mukuna kichiba chirende kaichire tobekera niechi. Chibese na kante university. Osenche ngwa kane university. Chibese ne chakyo kuboli. Amaruta tiko swako konywera. Kamate yaya ntatobekera niechi. Ejo wakane chibese ochire. Chibese to kanya kurwanire meza.
Oyoka nde 70 echi ya kabere installment ya kabere osokire bono nkabwa chibesiri na inche nechinguru tubasokurwanira nyumba abo ekera inche na kichibesiri manya buya kabisa na kicha cha aireta Kante University end nanchi kimbata record sesi minga na ya na kanutu chibesiri niba community ko soim community policy aya chibesiri bona senangecha twarwana narango ochi ongu otwali chinguru ochirire nkarengere tukachake se community ka soim community ka soim ikanchaka bono chibese ne chakyo kuboli mukungu chibese mukungu akasome mwana nkyo kuboli baka sakongita bakangira baka bomwambi community ko witanga yi mukungu wale mukungu no ali na bana no bali bakangira paka Nyamagoma bomuchifu wakwiboko nsaba mukungu na bana bakuligirete ngwakwiboko ekerangira ngachukana mugambi teko nyalikana nayo sente bulubwane umwana chibese umuntu ngirete chibese ngakane tu mwana university no yonale gokorera gasi bako ngonchukira chibese umuntu kyura gosamira umwana nani atakusesa kusomesha mtoto community kaswaga tebe mugambi na kimuntu ara gosamira umwana tochino bo chancha bwateka mugambi naro gonchaka kalimete nande nane kolimete lake mugambi goguita nande in front of mukao bosi ngorusiwe karoko igoro mugambi wantebi paka abangina baro bari gotebanga yani mufungwa naongea kwa kiti narusi kunabe kunze bono ngayekorwa ngacha ngake simyali sinarengi ngana ngalisaine gasi atebe umucho narengi mwana ordinary ibuna atebe tugo Mombasa ocha Nairobi o bero esibo mukubwa gasi nyomba gego ikanani kana university oirana tachi gukora igo akabogo cheka ugo cheka ngo buri mwana ya bono nyoko chibesi chonsi pi nero gotwara buna bono ko ngakere simi ngana nchenko akende mama no bachibesi no che bintaga nkora konyo ko ngira sumugambi nachi konyo goito community ya ngere konyo ko ngitaga ngatiga mangana mama ko le bitu ko tiga mama osencha gwakanira bakabwata nangi nangina obor bukana kanyure maru nganya kunywa maru ngoligere mugondo nesangenge bekire nachakeri dani naone ti mugondo uchibese chonsi mwaide simwairire mwana kanya kobere sikobo tari kwa university ngefite fite efi bono ngogenda somugambi kumuboli mugambi naro saineti nabole masakara yonsi pio bolimo nandi baka somugambi kugolimo bono mugambi neki mwana abe ali sikupaka bonega university ya chete mugambi akantebe ngati ambarangeri bache akabarangeri akamboli kingane fi besenchia ngaya twachete lakini nchengirana ndio chikoirana na mutinyu kyanda era mutinyu gatatoswa naina kombuli mugambi gakipaka bonere sikari pake gache goiko mugambi akantebe nga ayo no mugako muntu munene mutige muache umugambi itino mugere ngoya mutigo tiga mwana ikimeka 18 oyino muntu munene muntu chiri university muntu munene mutige bare basome igoro yabo kama tete ko nyalikana basome chibesi na onte mugondo basina muntu mitachi konya nandi nkya ko ligisiko bano bangere ko ngitano ko ndwa no mungina mabande tabuoga naye wache ko ngita ngubuli pako mugambi kabisa naye kwa ngita community ngasete community yangita mugambi kwa ngita mukungu ngita umuntu chito nkonya narenka matara ekero mwana ngagito moro mungu uno mwana ngagite aria nga ukomonga nga chi se chintareche onchoka ye kamera ya mani ane eligeria igo no mwana gobete tomora uno mwana ngagite muntu nkonya te matara atari site fundi wa bano konyoro ngere kuimuki bono burungiga mwana we mumroye
akobale ndewe konyo kuboli chibese chinaki umwana ende ngyakolisika era achite kuli Mombasa okomurwanira agende school lakini baada ate okurwanya akondwani bono eketwabukana paka mugambe akarosa arodinje tikorubaga mugambe kerarosa antu ka eketwabukana litukulio mwana bono nchite konyekera bono ntali kubwali kugende yonsi na kende ndikora nyombanzi myaka yonsi byali ndikora kende na school ndikwakana na yetenga kana pino ani baka somugambi baka polisi ngabakani ngabona bono tikabara ndikibakora bali kichibesi kiri isibayirete basomeri abantu tukasaba nabandi bakasaba nabo bana balenga uwe abana 5 okay oyo mbona ka form 4 boni gana chete ngo muire nalengera tukurosi na umukubona ngo muire nalengera tukurosi aliko tutwachete wakasimi tutabunta nsirara kale sirare bako mukubacha kontenga bono tema sana ngobekere simiga tema sana umwana uyu nchina ndagete gokonya bono mwali na chito nganka tali achete okore chigikibera togendera no mugano oli onde wa bana kali achite goika paka bana baisike bunangina kondama abaisike basa okokora kondama nkuboli abaisike gaki na inwe ina baisike yani mwa rori bunanyoka kongire na ina muko nkore kabire ina mama te aye ina yata gete bakungu bamubolire na yata gete manyago kwana saba na igoro abana baisike bona ngo chiko somera ngina omwana gachite akangakira nsipaka nkagya bono gositi kunywa maru ngore besi sinjo saro siri amaru umwana agontenga ya ngiko boli mama ko chesoli mama teno ya nota otali tayari gosingo tu manarengi ya ngiko boli mama ya ngo chesoli na mama nkagu Marika kaitika hiyo kaimoka siwezi sinaga chite nyomba ile rupiri naga chite ketana matruguru nkabwata nkaenda samaru nkabanga bantamaru yani ngoligire montota otobwa dina matena bekero ano kale ngoli mwana akoraki anga kiranze paka bantu bayugete kira ontenga yango chesule mama baka bantu nkamba maete bono na enka bunandu eto abantu no ba maete nga oyaro eto asi sababu eri gane yani ono mwana we mumura no mwana mumura abaisike boka ba ukurama abaisike ba kundama nino ikote banga bono oyuna nino atagete agote bi umwesi kurongi ekango boli abaisike naki ga paka na inwe marenga nyoko na inu bono moko nga kongira buna nyoka kongira ina kama tanga ama ukwana obasaba kungu bamubuli na oina yatagete troche otabire waisani na yatagete abana bauna bakanya kubwatira bulyoka anchi nantali ko ragende nyomba na chitenga kana ngabana nkende tinko raba mtiga tiamba yo na ite chigasi bono umuro yakara guita elibono ukamwa bono tiga ngende chiriwe chibere mbwata abantu batinde banyukiere singo kwera nkwere kamwa kunganyira ni kuruka ngamwe eke na chite kumunganya ni kuruka neke na ile tukono polisi akatwandire bono na tindi toro nkairu polisi naona chite nka kimba tibaga tana tindete pakambe keseli musocali kimba tibaga nkabate bisababu na terua ndete mongereza tingo itu kabire mombe keseli ngwantu mugondo paka mambi bacheti ko ngai bagana baruwangi gori bagansikira bu kabere sikumbirio paka nange tabu ni form na gitukuro na kotema sa 72 muswa nalo kurugusara seki nkoga pako mukubwa kacha uri wate ba story kyabuna na barochi kurumu etriseri mbachuma imi kabate no abasika abantu aba obegetega basigari bono noche bintu bankorera nirusa samba
mtoto ako nje, wameleta hapa, mtoto ananipiga, pipi ananipiga, watoto wananiona kama mimi ndio mtoto mimi kwangu. Sasa nani alinileta hapa? Mkubwa kangigurira, tukasoka tukagamba katwagamba bakasinyukoma konyoli chifu. Mkubwa ataba chifu akoraki ache akamba manganaye chifu akana mangana tatake kitageti cyana cya tukubolinga nero ligitoboli mubwane andaka to amasaltinga kibese kimwe twa ni umugondo yogenda umugondo no mukemo bwate umugondo oyo kibese kisome umwana mugora nege ne kebiriti kisome umwana woniga mugambi wikiro sikire maye watwata masaliti abunona nabwire to mugambi kibese cya gatatu nchite goja installment ya gatatu ya gatatu eri wa msineji umwana chesi naone nere nchira roche toko nakuira nanka nere akanya gonchaya inamba na tatu komwa nere ngamukani namba telingo kwa abone mu kwanza tindo chigasi bonkore mwana chesi na twa chituka tarne nero yo gontabi gonya korumo sacha koraki yando siek nkagenda bunandega pakubukuma ngwanda kumepaki pakarandi ngabatevi tatu mukore mwana jisana kucha hapa mimi sina hata shilingi nimemuuzia samba ini nina aliniambia ananitusi ati kama mimi mwanaume nikucha hapa ngababekele simu na angentewe eba kirete land bakanga kunsi kiresiko Keraban sikresiko land of Sofia kutaonika Mswadi nana kwa land ndio menete satellite rugura deta nkonyana ndo muruye akama kuimoka akweba chewe tamaega nero gutina mangana chinamba nanda nachunguza nanyanga umuswati yago cyo barageri maburandi nchengo chikogenda natebu ngake sabu yogo oyo mu Sofia okay mwana Sofia uyo luto process namba yogo kabakani teko nyalekana uyu sababu kwa mwana chesi ndio mnakuta na wapea soda mimi sina kitu chochote nataka kumpea namba hakuna namba sinaendelea hapo paka na ncha chikotini na chitaro naro ngabakani ketu atakete ko chikotiana kabo mu bwa chite kanya gaseti karuka nya gaseti buga kyaba ibuli mbayo bayibuli basirite wana kera yaika inamba bana mbere namba musoti atakete na yesiege tpa musoti nturu kwana komo agacha kongeri bwa misini chatigarete eri bwa misini china na itana nchera isenge chobururu nkabate chibono mumbwata ichitanchi na chinkoli kabanga bantaro nkonyo ndibwansi namubanga chikaera maru nani ga nchitindi koruga umwana chesi ko chantenga nkyo dosi ndagera namukaninga mangana ndato chandika ninkobekeraga ande tenga kwaruga 90 twaje twanyo ndage nabakanti kenanyo wana kinkoli sababu tindo chimwa muhimu abana bali kando umukungu ali kando chinyomba na gachite gakora makosa ngachikwaga chinyingi bono umukungu amachikoni na abana na nchemenya nyomba ne nantigirite na bwineje nyomba mbwati na bengani ngo naliga na wana igoro na chite kwa ndo nkanyana bire kibungo cyuko igoro na tante sikoiga anenga soe gali ngacha ngaswaga no twana mwana umukungu ekera koira kwaitwa wagando like statement umukungu mbwate gako like statement okagane computer dimedo sikwanya konya abaswatu nako ala aliki pakaja kwa bwate kwali ko chikotebino no mugambi bali batenga hapana wewe makosa weka ya chini yani gari kama ngana paka akaya kwa bwate kwali ko chikorua air pono kwa ngabano batali bo munti wana ntikia era ngachangaranga ntikani ngina na samaru nani ga nana kwa kana kuruchanwa ewango kolega simuche paka bankonya unabone mukendo ugasira
tarehe 5 na bankonya chigari isatu aba chikakonya mukendu matanga gari ntwabwate kendu gasitika kure esukari ende bona nchingake zabu mwaka senga tuwankonya yankore yangene nkore ndire bintu byao kuruna watu buri mu bituma byarenga nyombe chita nere paka chaikirega hatana kongana nesirimi ekana mutati ya mwaka kuruchano ali na chita likina chita mwaka yechi mumungi nanko batikana snabate bono ga kitongira bo bitonga kana pesa yankoreke yangende ntemo bugi mabonde bankane tiganga twese kurwa into tomaite gento jokwa arona arendi nani mutsimite teleko sokurwa no ekende gyansike kuru muchima ba chigonde binga tokorega na batebinga korega angere mukuna matenga banta ugombekeraga no chimitu bagonkora into bagontenga tokorega na tintege bantu bagote muibe de na chipintebi tata kira siviga ntatinga twese kweba esikwali ugonza ira nainse okonyo nakibona cyo okonyira umwana kurunya machi nana kara matanga kubanya machi ali nkogendande ali so akorega esina akorere na akorete pakasi modio moyo che sabune magara satakia magara kuna ko choko itumenye inkwali ino na inchi narengo ariko mukorera gasi ono gocha goika gotama kurenka nana basa batemere gochanka batuwatani ngamu musaza tari komeyaka no mungana kando na bakanati pasta wanya gukabwatu mukungu tari otakabwa tari gukora bintu bine binkorere no gwate pad yenda nabona amaserati yaro batonya matuto page amatatu pasta ga kidali bose mbobe chisota ngora be kandi stock mwana ngamate pasta kanywa soda naba mwacho kama kanywa soda sambi cha butuwaje mogende njatero ambata n'umukungu amenyire chikoni amenyire nabana paka abana uvundisira abana paka abana nabatenga mwa kukina more ubu mango etre na mocho etre na baisi lakini mokonda ne ikima ko tabasani bainoga basani abu mo batenga 3 minu sababu musacho murareta abuna bana baisi kumusomera nana gwete mune bintaka tebi abana ngango bare tabara basacha china abana gote umainanga mwabera bana mochi muntu arabasani murate na ngiri sino manya 3 minu manya mamu na bakani njitingo tenante benga 3 minu nande tindo china kimura matenga oliningo paka musacho yaba bolingo ningo metali mmoyana lakini mukore kumanya ngo mama ngete na nyoko abo mo jikotwa no mumura na matenga ya no chonyome onye moko ngina no kekabire no chonyome nayo chikoro kumo ndaga ya ngo adengo nyomande nayo ngo nyoma ono muru kuruka ya mumuro konte nayo ngo nyoma nayo ngo nyoma tani ngene jego kwane kentu keli naso na beire na kiroko ngo wate yanko nyomande nayo ngo nyoma kamwana ngaro nganji taka ke agaisike kake wono kale kirasi sana akare Christmas yego ika banu mwana kira akare mwana akubisa mandasi mwana tata kali bisa kali amukani paka malikaite kanabo narangira mwana uyu gachukumukia mandasi kondete ukoimuke ukoiba mandasi ukondete na kianga akeza hapa kondo nchibiri simas bia lego mangana Christmas nchati
na bambanda Christmas ngamatayire Christmas abakubwa abana yana muri Christmas inchu inunga kende yonsi nkolika ati bintu bindi mungane Christmas mokonga bakangoro bosi namafuta uchu bwaba metenye etato nyumba uchu na kwa chikwenda kamwana kalika kaliko mbisira mandashi kabiri inaga kani haya paka mandashi na yatikabu tibara nkoli na nakatebate nyambiri nyuko nepagi olete lete soto tunye kana gate kana senyera mandashi yalete egorochi na kyura turi kintu akorochi koni gakoletera bana nyombane ne gasiba gutigirete kabisete gakubise tari gusa taro rungoletiri taro okay omwana kira gutubura linda sikurwa na kyura riri na takorire mari gaiteke anenyaruka usio ubona ko okaireka ukamwa baruna bwira arete ki tatu nupate paundi ongore ndasi kamude ngore ndasi tubura gari busio bungamwa kamwa na mafuta bangongora bare mafuta ro bakangaje bakani ya mwenye kuchiko chade kama ngene ndagere nanzi busio bunkaba mambi nane kaswe gali ngache igati ndiko takanara no mukungu abo daga nkonyora nagetu bakano mpasa namuletinga pasta ndusi ngoro sita cyangora ekana ngwa kupaka mwame kabireye no mukungu umaye ntengo ngatewana nateba mara sabe yukari gote awitete kurumaya mboro mugambe ko mbeka songita anu ikanyomba to chongitire bana tura tigana kunyo to ikanyomba nimbori kandi yose aye ngoko ira nindali ngachwa kesa kuyaye ngoko ira nindali igokora umugambi oyo akamwa chinguru mono agonte binga angirani ali igari ni brandu sitikoro goro maite ngo ikane na ngari dinyam siti sturi goro akambe kanse bono rore ngal chinguru cyano achiko chikwera ega kama chakutwara na karako mbate stop nyomba itokora era magokora ki nkokori gabo nko nyikurwa mario nko egora mario kumneki ubekiro mwana liyo ane ndagere kana chite ko ba bade nesumu ko ba ngatikira ni ndagere jiko ko ba membono nda baire paka mwana bitu manche mbiro talinga nenchara mbiro baka mafuta aro eke bibori nko goru baka nko ire baka berabu nekana china rigere nginata ya basiki bali mwiskinaro o reform tribon amate mafuta yi ndobe na ndiko dio musara paka nguna changaika machani nyoro muswati muya na bandi bakora agenda bagere mbuna umuntu ko ba ukimi nyoro muswati muya onko genda usasa abantu bali bakura abantu ndai kuno mumura lakini na kwa 13 konyo abono na decide ebiranga ebyana lakini ndiko nyoa gabwanta biyo oyo mwana chesi oyo natenga libagalente okontenga ngonkonyole nyoro muswati baswati baro baterete basomete nana bana chesi mwana chesi oyo na ka konyo tutaratika no yo ngone nete mwisike ngone nande tinga aibono baswati baro ukaitenga baswati babolete baswati barongo abana chesi tuliko mali batabati basaja utatika bono boli muto bwati ari konyora muswati umuya lakini na mapata no tayo ndanyora boli muno 50 nyore ngende talinga usengendeka ngango ndare kare mbachi pesa kena iruchi pesa ro na unda iwe 5,000 10,000 nkwenda nanyo abantu bali banka abasani na tekere tu na mateto siba tango banandi paka musocho masengenjo abuna we familia yenda
bono umwana oyo kabere mumurane isa tukongitera igoro nagote umwana oyo akaga kiagocha mwana nyumba ngachiwe gatanganga teonye kurangiri umwana ngano akorara gabo kamwana gaisike nakorara gabo mwana oyo obona mumuro kabere mbara gaisike bono kuragote bono mumuro kabere aso mumuri agochogokira gochokombwatira nakongita mumuro kabere wa lakini nansaba mabera ngamate yaya ikwambwate bu ngia kolete nkobulia chishimu ara bulura okumi okaboko kongana igambwate teiga ngasinyukoira nega gasinyukora ke nina kangito motoyo unora bwato kiribuga akangita nina kangita gingo swa nyumba mumuro akwate iga ngina ngoita nina nkongitare abaisiki bagasino bakura basi bakura oyo gotoita kominte gocha yaira nganje nari kuba kuita yanchaka ngikubolia abantu ga ona kera kominte ngotabi umaneze ese yacha goikera yamanyiro bobisi bwa sipinkabu paka na batenga bono inumbu ente kusiba kya mwankanti ngantikero mukuchiba chibese kyamba gete batanga ntikero mukuchi bese nero mata kyabana bagosoma ebaira nakukira rero mbali kumboli kendi yonsi matanga tindi wakana nabatete matanga nembere nindi mete ikisimankere kirikisiri kyane ngaigo ntoko changera mbura abantu mbabe ebyombe biribya yanka bale bawo chape chinguruba kuba commentinga chibese ye computer akana ndo trakana ngabateka kitimba mukungu mwaire tshaki nyumba mukonyo wajanga none mukuna nayemo monsabe chibese ngasoka chibese na bateri futana mukonyora nje mumbadira abantu balenga bakule mba nje gasiano ko machicho ibune chinche ndemete 1018 yeje nde ina mirabo esimanko limanda nere gasiano na gutukukole nde bintu byo manyane paka byara kunabona nde ntakere mu America naro ntakete musocho nasinyi kuruga uyo bwangire tinduga bona kana nabate binganche imbera ndemete ante goto koko kunto ntoko tindeka montindeka osebwata sukunani rutamali so nyumba monyore mokonye yanga mukumo sabe chibetse baka so nyumba baka nyaro kirase kabade mwanyore yanga mukungu yaye basi chaiga munyu kabaro sire chai stop nimbate kabaro sire kanyu mwaisane kire mweba komboli basi ya matanga miaka yo spinali chinana kunane siri kurwara nana kurwara ndanywa maru na wana nyweta maru batanyigete asat najitaga ntibinga urento mu kibuja bwa telefoni anyanyweta maru bakama ngusinyuko mena na gento korosindi ngengise lakini gasiera na bongo kora bona sekirete bona iga tindo chini usimuku mundante bito to cham asekirete obo mana etere korocho mwana bangente na liko motomara tukurosinda ko bekerega etukurosi aliko chikolikwa acha Trump na chitaka gure chibesiri cha Kenya na banchirite no mungina nyereste ango mwana no asware tukurosi ali acha chikonya kobero achikonya bwekonya bono baire katali sawa ngo abana ngo chibali bateseka era abana ateseka muntu namboli osinanyora bokum okore wiki mbiri nata tunga bono naigete katali bono mwana kindachi kokonya bono bado wethane neme chande yonsi bada abana baguno balingirete ocha ko ewe nafasi ya Red Cross nago sori abana bone goroche mwanta yo chokonyeka nchibweka ntinabekira saranga bugumanta bwati ikyana mutukonganya mukungu timbwati abana timbwati nabungukanye abantu mana timbwati abana
paro ebintu nasomile ngokunta gwete ntingo tingo yo tabia ya karati yake muswati ke samanya umanete kuchimayaga dalili china bwate twarenge buya oboli nale mete oboli ogendeka oboli nchina kalemire ndali mo bali ko rwapa karoti nchepweka oboli nkobeke ngoli nabeke chitaini ogendenka monta yukalimiro bali bunanje niko taringana experience ndabwati ya kora bintu bindi ngomuharenge buya twari gwana ine twarenge iga monta tale gutwetana ememera indi twari gusapura ememera yamaru musoche ngima sabantu bale bakoyeka ememera toro setege tito kwanikira echiri talero koimoki onko ngoranga na taimuki nanu atwe na ikichi kunino anisa twenye musocho echikwera ememera onye kumete ememera yamaru nyamaete singe choboli naye kwa bwate oboni chembwate oboni twarusisirali ubwa pusia tokorosi kwa sokorosi lakini nalitaka na munyomete twarengese inse tokolia makonde twagacheka na munyomete ntabwati kende na soba tabwati kende ese toko chikwa iwe kondo kulima ama bituma mbire biri omuntu agusamba bire bagusamba ndamasakara atasamuri nabitu akaliri lakini kero twachiri kopiuka atongoroli tara matano ko bintu bya masakana ro nasampe mayo konyo bituma bindi bidigisera ntini bina bitu akaliri lakini kero abantu twachikopiuka abana babera banene mukunta taityo kwane yango tebonye gukabwata bana abanene Diyoronye bakari kwande kanisa abana kere babera banene embe ogete gusine embe kari kubaka usininki tokobuga nanye kwane ngomokongu asese ginchi no mokongunda lakini ase kwake sabu ningara akonya wetiro nyako bekwa sali mali chuma bosa nabatali balige liba bona bakangako bakambwa ubongo lakini asugwa kanda gwake bo lakini asenge chukwa kesa naki abatali nyakoragira ma kubwa gukora kuchikobe kuchichuma sali mali oligete ko chisiko ngi kyandi tenga chikokora nikia tenga nansi bakasoko ngita tanga neseginta ntatageti owa ko monto ko nyawaka na ndiko nyakwera ntere kiana rabante na senara chi ara monta akokora anya paka kuna kwebuli koronga koitia ntari gotiga na chito ntari gotiga nkikyanda direte yobona nkwiko kwalengera likabiri gwe kanane ngari obe na kesabwa aisuru nkonga bali chipese ngoli kendega nachikora litukelimo chipese ngo wakana musara ntoka mini musara tinta tingeneli ana simiganda ko bekerenga iguro musara to gambede na kana bakeren sinsa ko baboli na batenga to gambede musara to gambede mwango nyite chikali cyo mubere bo transport mukamurumi igo nanchire mwandetega balendirega mbalenga muri sino turaba murasaba mbanya bo konyawo nkaseto timati no kitu abete kero muntu ago ichesu mwabaye oyo minto nara ekana madate ngumwana angana irulet cross igari to kontenga kana nayo otokonya nkali ukweri nanse saba kubwa batokonya utari kumonte bali ankonyera umwana angireret cross oyo ndoko te form 4 ngamata biga amachiko ngere no mukubwa inchare go ari chikonkonya kubwate kana mbe yangitire umuchoye weche kurende merango iga merango kare kwa bekire ko rusiku weche kurende binte paka bikire paka bitene kende kitana gusalika ne party sana onye gitege ko be kya rusiku muina lakini nche igambe getega paka changa chache sinangetali taringa ngwanda ko robosali ko be kama
nale kana liga mwana mutari ko na kwa ire gochari gocha nkaboro kindi nchira bake bikoto lakini ekana bigete itale basaba ntenga ngabono nabora pote kenjonsi gabatebi ojigo gochatiga igache bantu bali basomo mwana checha bakate mwana checha ngachango weta mumu akabatebi nebi kibyana ndako bege bage simiga chingotaka kende gyonsi ko batwa kya tore speed echine chako ndende bintu byana anchengo nanande tengo mentale chinde echitinta geti tingweta na chochi kuseto igachi kuchikombeka nga you know moibyukale ari ngotiga ngo matenge bintu bya ebi mwaka nandi nyaro ndo mutweke kya bine bintu bira kubwate takendios lakini nasenga ntonga tende to mocho wa kanani kwa nyaiteire aya na etere mwaka basi endagere bachite korete tochino amen sikoni ngendagere gutira gochiruru ekere nkorera umwana akorete ongwa kesabu nga igona rete rubuna umuriku mukori gasiobe obo nakyo kuburi era bamwe umwaka mukungwa kamete gari okorete rundagira yo kuburi buno murikwa no takune mwambia maso kumbolinga unapewa chakula utagi na bote mwambi ayo mwambi yani ndatire ndagere buno moreri ose buno mukori gasiobo parigete abumbo ne bono kera nkorete abatali ngene ndia mapera ngene dali ke abantu bachate nga ogore tuchinda riba okori ogore turenda geroti na otari kori ndagere paka bona marwara nariri aro no kani banyango chikotine singi chibona nanyo atenga taketu ngokora mutugabere atatu ntari kuragere kyara go cyasika nakindanya tigere so na samba nane nyamaiga nigo kanani mugano ugo aho mukongo nande kwangera siriba kana lengereria satanda sana tali kwa lengereria je taitire paka gocha gukirega maite gukira aborosi amaruba go chikunagiri tali kende bagonte ocha dikwanga kere bangwe bangi mwinali dikwanga na kwanga kera nairana abatiga marwalo chanepa na ngo ikia kona lingo chikega nini na mandika biraba iba upima utinde baproke bintu bite batage ikini manyete jina soma na itikira sasa tumwaka 80 na ine 85 kagenda kulikwa singi 60 rimwe mboka ngwana ikore masoma nanje mwaka 84 natikira sasa amatuta izi school change cha maraba ebuguse bitwa kasombe twa anali getwa ali okangwa na mwembe gane ka calculator cha songa ya kabuku kiampo kama ibacho ya town singi sana kaline ile kurwo kupiyo ni mambi ema itenga bantu bataracha talibona chigali cha rali kabire singi 65 lakini umeya kwa 60 ondiana ni sana ngachanga genkwa ngacha sabu nyonyoni lirungu nyantura ko bono ngaru mwembe ali ngachi nyantura ko kagengu nganya kwa 150 ngotegere yo mizara paka ya ikire nko liji paka 1000 nkabero miaka bere ngwa gusimye 150 mundo yokala ko Commercial Bank of Africa urukusaburo nyonyoni ali irungu pieje uskema tego yeti kabosi sanya ntraga kemenyi ngali sali
kenaje taoni ngagen kunani changa na bugot ni sakara nganyoro muchachi ali kotini kwa nera ali ya mugaka oligete ali kotini mutu wa mayali muchachi uyu sabu nero karukuru boyere ebuyere nyagesa kutamba David Nyakundi mugaka magistrate David Nyakundi mugaka na beto miaka 5 akangaka gatenga na chinsi yani jombe chite gotuga egocha ekumaiti na kwaye godete ngangete akangene simu 200 bona ngengete akangene 250 tochi na rusi 150 bona nyoro mucho ngolimya kabere miaka 5 ngamatanga gachirenga keyo mwaka 89 iga aliba bigetenya mabati aswata akakina akagenda 800 ya alingi 250 ngamatene nyumba ntete chikonga gachira njitiga mbere pake miaka ndabe chikonga gachira nyumba mwae tanga gachiti ngachiti ko saba chibesa kangaka ekirangaka pakangu kurunyagesa ali pakaka lakini ngukunaiga oroe oranga ngakire kunaiga na iguru nabana igitenka nkorira pakumutuka ngatie matuka bere na era matuka makaka gambe kinabo akabutu ngandala na chite kanisa ngatabe bunaete nache pagansabire kanisa chamatuta na era sebunda kire buna gitugo chigoche matuka make ngaigo butiro obwatiro mwana nyasa umuntu agetoitetu akagambe kinabo akabutu akiboneka na nkola manyande bi era kabisa betiali achitaka chako bwatu bakati kabisa betiali na chitiko chelsa burundi magara bone era na chitiko bero pakubwa kubura chitiko na rinjite kunyomera so mukungu ngai bonyo kama gari momoima matali nyabondo bugikanye kwa nyabondo abeboli baye moyo bale abeboli baye tato mwamenya tekando agachire onte bimana tama denche mbate masikoya ekana kaone memera mwana rero nkali bobe ndempanga tikende namo iroteli ebiranga mbiri bya kabera ali somo ngurwero yani musocha lechire mungunore nsali akarasi ebiranga twaragera ko namwakiro kweli akacheka ali kachika mwaka akacheka sira maumwe abono amete makobyara bono no amete bono amete bono miaka angene matanga tincheti ese enka yango aserete mongnoji neka na jitu mbuli gaki mama gaki ono musiko yo chibese chonsi pi tatagetiere konga nanga na inche na tumiro mwana chonsi pi atwale otagotiga tata no mogoti otagotiga asomi abana motikere chibese tiga nero kukacha ateba bakangacha goche mwebeli mungina gaki ngosibale ngina mwana moletege no moibure no mwana atiamu mwakende mwebeli ndante bili nyeruka na kinanche motiga asomi mwana bono na asomete mwana gache goche ngache kubuli mwana gaki bwale bono bunali sikaga na komite ko ngita murega bona mbale ngambwatega kwa soborwa nandi bwambwate bakumbale ngambwatega nko kwebe lyonkonye nandi kwa ngonchuke mwabeli nyauka yao paka bunasirete mwana alengi bunasirete matanga tinchete yakora miaka ene mbale 5 6 ibere yali tinchete era mukobati sobo asirete ko polisi ko bono yo muchi ikindenka okay nka lakini nko ganna kora kende na ali macha gosema to na mbugo limete na irana
Umumuro na akorete skuru. No ari nero kote chigari emechanga. Ndire ngutaka gobate ng'aye na mara mwarete na ngatiamba tige koba yo mwana igo. Umuro ogu monyene na akorete skuru. Oyo ochete university. Takoreti. No ari siko. Ekarabona akorete mechanga gaso kolegas. Okorora nkia kugwana. Ntori gukwana. Doko mwana jesi nate nabo. Na tokira inego. Ntinoko yibwatega. Dinde balete mechanga itaichiraje bwatega ngwete bono naburi mumuno mandasi mechango no utagete nyoliki kweli. Ntabwata mimbi. Tiga. Nara ngatiambati. Nabatiga. Angango baselinde. Paka nate mukungwa ligeli mitubalete lile ko tubalete. Umago ntebinga negasyo ngeta. Pako kera mukubwara unchenko bakani. Mukubuna maitenga chikina kane ngento tintageti. Negari ile nusu. Pakongea kubaboli ngabona umwara ribona na moja mwakora hiyo. Aya mbona twakora hiyo. Sawa. Mwanda tere. Banyomire. Oyo netapato. Kanda tincha kunyoma. Na matebe moche nyome. Yo nya sachi. Miaka ngabwate. Mwana wabwate miaka 27 ya bwate. Asa bana bonsiga bamuru bwate mbarenga nabaisike bari. Aba murambwate mbabere. Yo mone no yo kabiri. Abana banyaruka. Akaga keka gwanchita kaiga irenga kali boni. Ngira sano kali. Grasi sana. Yeah. School kya sana. Etora mission. Ono kanani kwangere siro mugano sana nande egente kiga gukwana basacha bange ngwetera bare batali gukwana nko igwa basacha bane bagukwana. Wategera basacha bane bakolera. Bono akiona bugima bwa ngaki utagite bope kurwa. Kurwa chiro amakweli nganyete ndagete ndike tukenda. Amatukana goika narayo. Abontage nchorete. Onde wansi ondigerete mugano yiga atake kota ga uchenje bugima bwa usinchirende nchirateyo. Zitaki. None gasyo mundo kurenda. Boy biti ndagete. Gina gente getani. Oyi biti ndagete. Nada onye ngo mugosira ngo bura na kugosira ntebi na kugosira nge. Nyende na bana ngo nabate. Ngo bagezi migana ngo na batenga haya. Nchana ligere. Gasya sana. Wana kerana menyete boye mwana jeshi na be boye gali. Na mete boye miaka ibere. Ngoli matoke ali mete chinjuke abwate. Bono muri ku gali gonko ankorete. Akonge chai amachani aise. Na mate bitiaro. Aro tindi ko bisa nongose tingi ko bisa no chobenga no muntu manuri regi asikete. Yes. Na muvulitiga kumwa na kore gasfuga yangisanire tianko keso mutinyo yomo ngan sababu ki njotigeta nchende ngoli mama toke nchingo kora keregenda lakini geli bintonko obono bo baruga baragera bangobo echai bandusire machani alisi Marogo bange chai nchiko itire chai tamosi nchoba ndanga chikubate bintu bya korkna nyone hari to chai yaru ni ndo muro chali yaro ngumure mambi nande ba ngumure mambi ne ngumure ngamura paka chitrip nkonya ko baranga yantalenga ne yabwata nyama telefran muko mungaitira telefran ngaira machani ngaira chai nusu lakini mara naite chitiburenga iko kasi cinta ketibuga mutenyi ngo konya ositonga kanoyo nkonyo konya ngimuke nambona nkane nsemo mumwana sisi nsemo nga ibna kuruga na ekatonga keri mata ni mwe ekatonga keri mata ali bino chose kono mate na mwana nika
nkeneba nairo ngotana amagoro pagani narongire tatabaka narwire tabaka namagoro ali kanisa Catholic rwa ali stage ya tabaka ngachaka saa 11 lile ebikonkoro biko buga bikikoragira ngachaka namagoro erami paka ngaika saa 11 ebikoto nabegete ebyaerete ugotara gweka ebyaerete gweka kankoriga abana rukurwari namaete nga soti kasire ndaete nabwatira myoka kana igete suneka chigari na chizi cha matatu cyarenge oro tunatare gutabaka paka suneke kerembukirige tirimbugete igari gabutoke chumerie korore mago ekabeta inse ekamuke egari eria abantu ba murango yo maega chigari na chizi cha matatu chiri kwate murango maega egako muntu mutwe ani biye ko tumaga mari bako babone bisho bituma bona ya gete gindo cyo muntu ko cyari namnyo gete ko cyinsa gete igoroiga igari ko nakomnyo eko cyo mune gubaruku urugore kerembu kake sabo anya kinda moyo na ikireka kabati ngoke junction ya nane gachaka naro no mutongoset na igo bugimo montante bibira bukungu na oso omwana ndachikorera mabire kingana akaga kubisa rindazi paka kukarenge mwana akubisa buru bongo kyaka ngatiga mbiseta nekine Christmas tare sinata igampi mora timbwatike amaruna nyuna abongo nyutari ko baburi de nyomba abo sentinde ndale gesikabu kutindoka machinale gesima mbegete mbuje ane changa tabwati abakumbara bako ndebinge yire changezi naimukire guni wana nchimbeke nkichirankoni wana chire nyomba ndagoro kumene paka chigoti cyose bwati paka cyubwa mwana je sinana ngete enuswe gute cyanga kibakubeka pakuba no kirabu yani point neringa tubwati family tubwati future ani wale frustrated no mobon take deonsi ndagende neri kana nitenda ko wali akene aya kwa yaite ire sawa mukungu yare wateri nganchere teyo mumurigwa nchirani nyono nakina ngoba ndebinde butami ni nyono no musachu mubwate tinko mubori nene tigaire sababu woche kwa mogoitwa okoitwa nando goira ni nyomba otebinga ngokoira ni ndali wacho wake sabu omwana mwatenga yango Yesu na mama na mama na gotigire eri kana kwante tinko mukuna paka kansana bueno nimba nabere myaka menge ngano mukunta getestaki mwana yo kabira na college school mumuri we bona bweji oyo gangete igagete akote iti nambona twa mwebeta gakore iti kra kore iti bono ga nsirara kare umwake nana aro bugima teire nana ara woche kwanda go sambe go simeke tumbato sirare so mwana mumuro muswati mwabo umukungu sirete sirare no akare chirane chinchiri ko bwata pi omwana roko boko kungana igo yo sirare agete chipanje bagwe samba mare bigokor mane kibaki mwana oro obegete osenti machine kibaka bwata ga sambete kibaki omugongo omugima bagi akoretega mugongo kare libagwe samba etatu ekubagwete yagwete kuligireria abana bagwa 10 nasinga bono ngakinkai barakure gochi nabatechi nagotire mutanyo gochandika ngana chibese mugonsomera muri yakerengo bwatobone
bwana kuri 76 aka 76 yakangu bwana boligireti miaka 50 kuri 76 itinge nyasa tangete sawatire 49 na 50 goikabune ko sori kanani mugano we ni maite ngava abagusiba ko ligereria paka batake ku imagine nga kanani to kumenyega myaka yawe yonse kanani neba kwa yaeteire nimanyete kwa yaeteire bakabona yani kwa very completely done kanani wikatogo konye nchira tiyo kanani uragenda kome onye mark night na ikira kanani wikenchira ya muguse nde nyasaya asoso mabwawo to go despair to kumanya ikira chenchi uroso mbwawo kanani ntete bono chenchi birengere akisab ni amari ntagete astari samari kwangera siri mugano guna ku understand na letindi ko pinga na oneke but kanani nyasa ntete nyasaya asoese mangana conversation to kwana paka bali bandigirete nande ko bolinde views chiabo ngakibaraga ni kinkuira na gaiga nkimuraga nitokoles kanani as much as kanani are very frustrated with life. I know nga talk to me on the comment section, call me, we see in which way turakonya kanani in anything tari botajiria gani tatageti kende bono ni familia mosi what can we do in order to konya kanani just text me, call me itorenjere gitora konya kanani mukungu no kwati namba yesi ai paka tindi ko igunya iguero onye bwate kero muntu na tebetenga tiba suku namba yao konte nachi ngo yonye bwate ninga nikugamba nere mubolinkyo kolra kanani ninye bwate lakini onyo cheji tinkumanya no nyangente makonyaka no ngente makonyaka ahonye akabone nagia karugo alisi mwancho maligereria namba ya alisi oyo nere mbwate ndeme kumwakira ngigo sengo bwatale ni maitenga namba etingo nyeweka sembe abo na ere lakini bono nere ngwakira ngigo senga kyao kwa data makomo bolinki ekogera korai hello alisi mbiyole Ndiye mono ngaki mosojo Pierre Nyamatuta mbie Maria lakini ngo nakubwana sasa enchenkuru kumakori makori kurubasonga ngokora ne TV ya Gusii Voice nchino moliki bwa mangana Gusii Voice ga busongo ono rende unangonya gwetana ne binyoro iga ahomero mugako go no musani one tugakora chinkwana nere ante yamangana makonsana omboni ge bona naita iga na asina momera iga bona tonya gukwana na italende naruo abange namba yawe simyo kwana mangana makonsana na kumenga nkeko gero komo omuchandete iga ndo ni nkoligito kwane shida kenyo ngai inka nkange senya matuta okay tiganche nkoligo no tukwana sasa wanapogo ntankera ngo chande na sokeja mbia mono sawa neroyo era utoirerio ki neroyo kero gidigiya Nani keni ekene kara tabori to gwate anga to kwancha nani kiara kulikire ndagete gaki kana no gani kunyomo mukungu mngao astai ndaire mugondo timbwadi wetanyo mugondo no gani kunyomo mukungu mngao tindoji sababu tinkoira mugunga na matati nkoira astai onko chikokora kumubeka na ya ko mugondo no rengo nabona ari kunyuma aiga soko ligasi umuntu aragadiko kunganyi kuruga igomenya sino muchio ya mwao no gende kapsa no nyari gutiga amaru tindoji
ndate ngaine kokera sibese nkonyora ngunkoirira mwana tayo mukungu tayo tingo chitumia igorende nditukoria era nani mami naganye chinde nakinago teberinga nchige ntunganyete nekem toligokwa Nyasaye nakubigite nande nkubikari myaka mingi ubinandika nontebi kinda agende kuri yo muswati yo Nyamatuta kera bakanche ngendo kinda ikengambe nere nkioraga ni mubori kakito kwa digoriane kakito narende kakio otigane anani dengo tige ningira nega musko anda no musani one aiwono musani one ande njira musani yo nkori gindo mu swati yo Nyamatuta chenkwa nere nande mubori nkiyeko gira akorera ega ningira nega iga after na ruri kuroro elingo tebinga kitokora nani Nyasaye matengo chinchara mugano ingana lya guri mwerekana ni sabaligere liwa itoba kuligere bantu bakuligere bakagura chinse chese nchege ndate mbaitira naitira abakuna baya lakini ekasi babwatina nkongwekera abana bakinire obugima abakungu bawo kibarwa ekera abana bakinire boko bunga lakini mbaitira buno ego gariko mukungu aho koire gwachi kuitwa akukolikire bintu bitayo abana kare bakini bachigo sinechi bachire chi university go se wapi bokungu bali abana bali baonchoka baba nangina bonto riko bwa nobuga mumocha ni mugosa no mukungu sekento gende gabane bagugochira gwa kuminga ngeke bashuko manayo monye no mochi go sempara bwa banye no mochi yagero monto nganya monta kunganya kurbuwa yego uko umuntu chiro kwero senkericho ngachite mwakare myaka go singapi egento nkeri kyarenge tani ngo soborogi egento nkeri kyabutute uzi ekagera akora kagenda wocha gote kuri maega tali go sori nande no to umuntu itiro mu goso mukungu bosa egento ngeri kya etaniri ya etaniri bako muntu akoroki okorege nteke biamono nchege ndateba bakimbia mona sogocha mwandorire Nyasaye sen nande kana gukorera sino ego konya kunyuria abantu bamanya masama gosari lakini aya na yatebire asina yatebire narayo tindi gwetani ande bo biamono ni ngende baka Nyamatuta nande ningira nega gukwana nawe nande kana no wabona kana ni no musani one Nyasaye tiga gusen nchege timbiseti timente tichumbi tinkortiki yo muregete gora oigure anye kungaineria aya muraigwe nande amanya tumie na ningira kana biamono Nyasaye gusen biamono ngakibona ngai gagwate echo alinde ko ngakio korimire echo abono igona byekora mujio mugima injiribwe kandega na montari wetani wocha wancho moligere by the kanani no amenyete gaiga iga marabaye ano mujibo musigari oyo mwete gasio kabere oyo achete kwebereringa umwana ya at least yanya no ne gasia Red Cross iyi mwana bone bamutamire nande bone takoretiki ari korokana katari gweta kare iga marabaye aya ngunyari makubenguro mali nanya beka nanya tambukia ali nawe gubale irimbegete muno mwina nali nengasie natambuka ono nkolina nanya beka na ira na umura muina ali bona mali okole mabieka ande kwa soka igoro nkole manaruta kanan wancho muligere yo maite cho itari cho ere kana no mundo bwa chinguru che itari cho ere rais yori hereri ali mo aiga echo entambe kweli yabona tindanyaka bado kunenganiga yabona tindaka yabona nete kerenga kipaka futi 15
15 okuruta kurunsi nabeka igora nabucha na irari kya mugo torugora ocho osarie umoro muri bwo munyene agarati kanani nandi puti 15 guchinse angwaka 15 kwasiara mara kurunsi paka igora naruta paka igari kina bitenega iga onkoruta acha kugugura kera urigura nalanga mbure nabera tunya umure nyasya usimati nanya muki nanya ira nanya bekali kurwali kwa soki nanya soki naire wa mwancho muligeri nabo ko imagine kana n'umuntu bwate chinguru umuntu nabora abango mu kiyogo buya onyome buya olendo mukungu buya aikasali tina abekera mukungu blame nto igunero mugano ayo kuro side yae lakini ayakana rayo nando tebrenga kurunsa nasinya sae ekina kiakene kiae noro mugano njeti ndiko bisa che mangana bo bisinta geti kanu amete ga igumu meta noro yo namanyeta rero gura yes no mete gura namanyeta ano amete ga igabieka ale to muchio igabumo andi ko iguru muntu ole very faithful muntu urati ko andi baide nona abantu mbarurati geso muchio batali kurenda uroje paka abantu bali bakomate ngabo no tikatoche tunywa maru tinde kerwa tindira address kuruga banyoreri bagali okoiba kanana bamanyete antari ko karabinte ankol kurwa saega chema kana tinkoro nyamatuta no next step tugo moswati nyare kya okwana to bera nasmuga no che kananu ya tukore ntorana we katorana ande karana njina gate nyasaye otokusa muga no go jiko change mbia mono sana we kumuga no go change tindiko kodiga tindiko give up naye paka to change story change bo so mukungoli tali na so mukungoli neba na so kuragira neba na so komenya buya neba na so korana the future nero toligo chiko kuga bono kagete mbia mono thank you so much asante atomera na so muga no go change magnet ngoro mbia mono mention kanani itosoni yana muntu myaka mbia asante okay all right